reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál apela ba públiku atu utiliza fogetes iha Natál no Tinan Foun ho kuidadu, nune'e labele fó risku ba ema seluk nia direitu atu moris hakmatek. Xefe bankada CNRT, Deputadu Patrocínio Fernandes rekoñese, dala barak ema uza fogetes hodi selebra loron boot Natál no Tinan Foun, maibé tenke kuidadu, hodi labele fó risku ba ema seluk nia seguransa. Tanba ne'e apela ba públiku atu utiliza fogetes ho kuidadu an, atu nune'e labele fó ameasa ba ema seluk nia vida. Alerta ba públiku, fogetes sira-ne'e, dala barak, iha komemorasaun loron boot sira-ne'e, própriu Estadu rasik mós dala ruma uza mós fogetes ne'e, komemorasaun sira-ne'e, i loron boot hanesan ne'e, até tanba Natál, Tinan Foun, dala barak komunidade uza fogetes ne'e atu selebra, kontente, atu sola, maibé iha ninia risku mós, tanba buat ne'e barak ona, mas depois fó ameasa ba ema nia vida, depois sira-ne'e. Entaun, ema hosi parte seguransa sempre alerta para kuidadu, para labele risku ba ema seluk, para bele espresa ita-nia sentimentu haksolok ka outro sentimentu, mas kuidadu ba ema seluk nia vida, tanba risku ba seguransa ema. Ne'e objetivu mak ne'e para labele lori risku ba ema seluk nia vida, depois mós labele utiliza ida hanesan ultrapasa liu ema seluk ninia direitu atu sente hakmatek. Maibé nia fiar, autoridade seguransa iha mekanizmu rasik hodi garante ema hotu selebra loron boot Natál no Tinan Foun ho hakmatek no pás. Tanba iha ona rezolusaun governu hodi harii ekipa konjunta atu halo kontrolu ba selebrasaun loron boot sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.